Lamsogo jotono swrangchati Kokborok koktwmao, tini norokni logi tongo ang Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Salthang thanani lokabai ATM hacker ni mamla kwrwngjak Sujanto Ghosh no kok sinchirwi butharkha. Sujanto Ghosh ni mungwi kok sichamung wngkha Gurchokoni kwtwi phalnogo hacker rokno dora rw swlaikha. Salthang thanani lokabai ATM hacker ni mamla kwrwngjak Sujanto Ghosh no kok simprik thani thwikha. Sujanto Ghosh ni mungwi kok sichamung wngkha Gurchokoni kwtwi phalnogo hacker rokno rang dora rw swlaikha. Kok sichamung rwgwini bono romkha, horo rokabo thwima khwnawi Agartala amchai khobwi kha khamani boyar sibjak. Sujanto Ghosh thwima khwnawi haphango tongnai bodol, haphango tongya bodol, tang salo juda juda thwngkwrwng bodolni adongrok patimungno twi sai manna bagwi thangkha. Thwimano twi kwchang kwchang khe kerong raida manna bagwi kok sakha. Tangsani phungo BJP ni MLA Doctor Dilip Das tei CPM Salthang hangkorni tangphang kra Pabitra Kar Sujantoni nukhungni bororok bai kok salaimani yagulo kok sakha kokthumnairokni bwskango. Hasteni montri okra magistrate naitukmung bai joto phaichungono chubamung rwna hwnwi kok sakha Doctor Dilip Das. কি পরিস্থিতি? না, এটা তো আমরা ওদের কাছ থেকে, ওর বোনের কাছ থেকে, বাবার কাছ থেকে তো যে ঘটনাটা সেটা শুনলাম। তো এই ঘটনাটা তো এমনি পত্র-পত্রিকায় যেগুলো আমরা দেখেছি যে একটা প্রসিডিউরের, একটা লং প্রসিডিউরের একটা পার্ট এখানে অ্যারেস্ট বা যেগুলো হয়, বাকিটা পত্র-পত্রিকার মধ্যে দেখেছি। তো কোনো কিছুই মানে রাজনৈতিক দৃষ্টিভঙ্গি থেকে দেখা মানে উচিত না। আমি শুনছিলাম এখন পবিত্রবাবু যে কথাটা বলছিলেন যে পশ্চিম থানা এটা কি যেন বলছিলেন যে এটা সন্ত্রাস বা ওইরকম একটা বাজে বলেছেন, এটা কিছু একটা। তো এই থানার পুলিশ টুলিশ কাদের সৃষ্টি? ওনারাই তো সৃষ্টি করেছেন। তো আজকে এই কথাগুলো বলার কোনো মানে হয় না। আর যেখানে আমাদের একটা পুলিশ প্রশাসন গাঁজা থেকে শুরু করে আমরা দেখতে চাইছি যে ক্রাইম যেগুলো এত বছর ধরে তৈরি হয়েছে, এটা ঘটনা যে আমিও রাজনীতি করে যেটা মানে বুঝতে পারছি যে ত্রিপুরা যদি সব থেকে যদি জঘন্যতম কিছু সৃষ্টি হয়ে থাকে গাঁজার ক্রাইম এবং দুর্নীতি যেগুলো দেখছি। যে যাই হোক, আমি এখানকার বিধায়ক হিসেবে ওদের তো বক্তব্য ওরা বলবে, এটা অত্যন্ত দুঃখজনক। এটা কেউ কোনো মৃত্যু চায় না, আমাদের সরকারের কারো মৃত্যু চায় না। মুখ্যমন্ত্রী বলেছেন এই ফ্যামিলিটাকে, আমি এখানকার বিধায়ক হিসাবে যে মারা গেছে তাকে তো ফিরিয়ে আনতে পারবো না। আমার দিক থেকে এবং সরকারের পক্ষ থেকে যতটুক ভালো সাহায্য করা যায় আমরা সেটা করব, কারণ আমাদের সরকার সবসময় এটা চায় না যে পুলিশ কোনো অত্যাচার করুক। তো সেই হিসাবে ইমিডিয়েটলি কিন্তু ম্যাজিস্ট্রেট তদন্তের নির্দেশ দিয়ে দিয়েছেন। অতীতে কিন্তু আমরা এই ধরনের ঘটনা দেখিনি যে মারা যাওয়ার সাথে সাথে এটা তদন্তের নির্দেশ দেওয়া। এই ঘটনাগুলো আজকে এটা হয়েছে, অতীতে এরকম বহু ডেথ হয়েছে। তো পুরো ডেথেই আমরা এই প্রক্রিয়াটাকে আমরা ঘৃণা করি, কিন্তু তারপরেও যে মৃত্যুটা যেটা হয়েছে, এটা উপার্জনক্ষম একটা ব্যক্তি, এটা পরিবারের অত্যন্ত দায়িত্বশীল এবং কর্মশীল যে ব্যক্তিটা, সেটা একটা বিরাট লস এই পরিবারের পক্ষে। সুতরাং আমাদের দিক থেকে ওদের পাশে যত রকমভাবে দাঁড়ানো যায়, সেটা আমি, মানে, এটা আমরা করব। পাশাপাশি আমাদের সব লোকরা আছে, ওদের সাথে, বাবার সাথে আমি কথা বলেছি যে আমি তো সব কিছু এমনভাবে কথা বলতে চাই না যে আমি একটা প্রতিশ্রুতি দিয়ে দেবো। তবে যে কথাগুলি বলেছি, সেটা আমার প্রতিশ্রুতি যদিও নয়, কিন্তু আমরা এইভাবেই কাজ করব। আমি এই পরিবারটার পাশে দাঁড়াবো, যাতে ওদের যে মানে ক্ষতিগুলো হয়েছে, ওটা তো লাইফটা কম্পেনসেট করা যায় না, কিন্তু ওদের যে স্বাভাবিক জীবনযাপন করতে গিয়ে কীভাবে সাহায্য করা যায়, সেটা আমি ওদের পাশে দাঁড়াবো। আর্থিক সাহায্যের জন্য কি রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর সাথে কোনো কথা? আর্থিক সাহায্যের জন্য মুখ্যমন্ত্রী অলরেডি বলে দিয়েছেন, সেটা আমি এখান থেকে যাওয়ার পরে আমি ওনার সাথে কথা বলবো, অ্যামাউন্টটা কত হবে। এটার কারণ হচ্ছে যে Sujanto Ghosh lokabo thwimani koktwma manwi phatar hasteni kiphilwi kebengnai bodolni Manik Sarkar Sujanto Ghosh ni nogo thangwi bupha Porimol Ghosh khobwi bahanok bwsa bwtwi bai kok sakha. Sujanto Ghosh ni nukhungni bororok bai kok salaiwi kebengnai bodolni adong Manik Sarkar thwima nukhungo jeswk mansak khlai rwna hwnwi kok rwkha. Sujanto Ghosh ni yagono nukhungni joto barja, phiya bo thwima bai buma, bupha, bihik, bwsa, bahanok jotono jwngjalo kwlaijak. Kebengnai bodolni adong kokthumnairokni bwskango sakha, joto patimani abo wngthokya tei bo thwima bai nukhungni bororokni bisingo kha samani swngmung khobwi tongo hwnwi sakha. Kebengnai bodolni adong judicial cherwi naimungni kok sakha tei thana lokabo bisingo abotwi patimano twi sejawi sakha. Already ম্যাজিস্ট্রেটাল যাঞ্চ করার জন্য নির্দেশ দেওয়া হয়েছে। ডিস্ট্রিক্ট ম্যাজিস্ট্রেটের মাধ্যমে যে যাঞ্চ প্রক্রিয়া রয়েছে, সেটা সম্পূর্ণভাবে করা হবে। এবং তার মধ্যে যদি যারাই দোষী পাওয়া যাবে, তাদের আইন অনুসারে ব্যবস্থা গ্রহণ। সমস্ত ঘটনাটাই তো অস্বাভাবিক ঘটনা। এবং তার মৃত্যুটা নিয়ে পরিবারের মানুষের মধ্যে যে প্রশ্ন, সংশয় তৈরি হয়েছে, এর বাস্তব ভিত্তি আছে বলে আমার মনে হয়। লকআপের মধ্যে কি করে ফাঁসি দিতে পারলো, তো বোঝা বড় দুষ্কর। এখন যদি কারোর বিরুদ্ধে কোনো অভিযোগ থাকে, সেটার জন্য নিয়ম কানুন পদ্ধতিতে পুলিশের তদন্ত করার ব্যবস্থা আছে, তারা তদন্ত করবে। কিন্তু যার বিরুদ্ধে অভিযোগ, পুলিশের হেফাজতে থাকাকালীন অবস্থায় তার যে মৃত্যু, এ তো কোনো মতেই মেনে নেওয়া যায় না। যাদের হেফাজতে থেকে মৃত্যু হলো, তারাই এর জন্য দায়ী হবেন। কাজে এর জবাব তো পুলিশকেই দিতে হবে। এবং এদের যা দেখলাম, তারা তো পুলিশের উপর তারা আস্থা হারিয়ে ফেলেছে। এবং তাদের কেন, আমাদের রাজ্যের যা চলছে ঘটনাবলী, তাতে তো সাধারণ মানুষ পুলিশের উপর আস্থা রাখতে পারছেন না। কয়েক মাস আগে উদয়পুরে একই ঘটনা ঘটলো, সেখানেও আমি গিয়েছিলাম। তো এখন আইনের শাসন নাই, কেমন? এটা তো আমরা অনেক আগে থেকেই বলছি। তবে এই যে ঘটনা, এটাকে রাজনৈতিক দিক থেকে দেখতে যাওয়াটা ঠিক হবে না। সবটা মিলিয়ে এটা একটা অস্বাভাবিক ঘটনা, অনভিপ্রেত ঘটনা। এবং যে অভিযোগ পরিবারের দিক থেকে সাধারণ মানুষের কাছ থেকে উঠেছে, বিভিন্ন পত্রিকা আমি দেখলাম, আমি বাইরে ছিলাম, আমি দুপুরবেলা এসেছি, আমি তাতে এসে তিন চারটা পত্রিকা যে আমি পড়তে পারলাম, সমস্ত পত্রিকাগুলির মধ্যেই এই ব্যাপক প্রতিক্রিয়া। কাজে এর পরিপ্রেক্ষিতে ম্যাজিস্টেরিয়াল ইনকোয়ারিতে এটার কিনারা হবে, এটা বিশ্বাস করা, আস্থা রাখা একটু কঠিন। কারণ এর আগে যে উদয়পুরের ঘটনা ঘটলো, সেটাও নাকি ম্যাজিস্ট্রেরিয়াল এনকোয়ারি দেওয়া হয়েছিল, কী হয়েছে মানুষ জানে না। সেই সময় আমরা তো করলে পরে সঠিক জিনিস বেরোবে, এটা মানুষ বিশ্বাস করবে না, কেমন না? এই থানেদার যারা, এখানকার যারা মানে কর্মী, কেমন, তাদেরকে রেখে যদি তদন্ত হয়, কারণ তাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ, স্বাভাবিক কারণেই তাদেরকে তো এখানে কোনো মতে এক মুহূর্ত রাখা উচিত না। এটা নিয়ে আপনার এটা তো আমার পক্ষে কিছু বলতে যাওয়া অসুবিধা, কারণ থানার যে কোড কি আছে না আছে, কি থাকবে কি থাকবে না, সেটা তো চট করে আমার পক্ষে মন্তব্য করা কঠিন। আপনারা সাংবাদিক, আপনারা থানা যেতেই পারেন, এসপির সাথে কথা বলতে পারেন, ডিজির সাথে কথা বলতে পারেন। সিসি ক্যামেরা বসানোর দায়িত্ব তো পুলিশ অনেক আগেই পেয়েছে। রাস্তায় রাস্তায় যদি দুর্ঘটনা যাতে নিয়ন্ত্রণে আনা যায়, বন্ধ করা যায়, দুর্ঘটনার জন্য দায়ী কারা তাকে যদি চিহ্নিত করার প্রশ্নে সিসি ক্যামেরা বসানো যায়, থানার মধ্যে সিসি ক্যামেরা থাকাটাই স্বাভাবিক। এখন লকআপে ছিল কি ছিল না, এটা থানার দারোগা বলে বলতে পারেন। এটা আমাদের পক্ষে বাইরে থেকে বলতে যে একটু অসুবিধা। আপনারা দরকার হলে ডাইরেক্টলি ডিজির সাথে কথা বলুন। না, যে থানার মধ্যে ঘটনাটা হলো, ওদের বিরুদ্ধে আপনাদের কি অভিযোগ? তাদের বিরুদ্ধে তো অভিযোগ এই থানায় হয়েছে, এটা অন্য থানাকে কে অভিযুক্ত করবে? তাদের বিরুদ্ধে যে at least judicial inquiry করার ব্যবস্থা করো, তাতে পাবলিকেরও কিছু বলার সুযোগ টুযোগ থাকে, এটাকে দেখা ভালো। এখন তো এরা দেখলাম, আমি কালকেই দিল্লি থাকাকালীন দেখলাম, এই গ্রামের মানে বাজারের মানুষ টানুষ সবাই মিলে বলছে সিবিআই তদন্ত করো। সেটা তো সরকার সিদ্ধান্ত নেবে, কিন্তু জুডিশিয়াল এনকোয়ারি তো অন্তত সেখানে সরকারের দিক থেকে সিদ্ধান্ত নিয়ে ঘোষণা করা উচিত। তারপরেরটা কী হবে পরে দেখা যাবে। এটা তো একটা কিনারা হওয়া দরকার। থানার লকআপে একের পর এক ঘটনা ঘটবে, এটা তো ঘুরিয়ে সরকারের বিরুদ্ধেই মানুষের ক্ষোভটা যাচ্ছে এবং এটা সরকারের দুর্বলতার বহিঃপ্রকাশ ঘটাচ্ছে। এটা কোনো মতেই কাম্য না। স্যার, আপনারা কি ধরনের তদন্ত চাইছেন এই মুহূর্তে? আমি তো এখন যেটা বললাম, আমার তো মনে হচ্ছে যে ম্যাজিস্ট্রিয়াল ইনকোয়ারি না, অ্যাটলিস্ট এই স্টেজে এটা জুডিশিয়াল ইনকোয়ারি দেওয়া উচিত। কেমন না? Repeat, Agartala Agori o tei thana bisingo bahai khe mokol bwskango tongnai majra gwnang borokno sak sak butharwi man. Abo uansukjaknai eba poito khlaijaknai kok ya. Yang o salo Congress ni dol ni bwkhaktwi Subal Bhumik dosa adong no twi Susanto Ghosh ni nogo thangkha tei joto patimarok nukhungni bororokni khuktwi sai mankha. Khwnawi nukhungni bororokno kok rwkha, o patimungno twi soi cherwi naimung magistrate yaktwi wnglak, tamoni hwnba hasteni police ni yaktwino o mamla cherwi naimung wngnai. Haini bagwino Congress ni bodolni adong Subal Bhumik sakha, CBI ni yaktwi o mamlani cherwi naimung wngthung. Police ni yago o samung ta rwthung tei thwinaini nukhungo 25 lakh khobwi haphangni sebok rwnani wngthung hwnwi sakha Subal Bhumik. পর্যায়ে বা এই এর উচ্চ পর্যায়ে বা উচ্চ বা যারা বিচারক আছেন, তারা কিন্তু এই রাজ্যের পুলিশ এজেন্সিকে দিয়েই তদন্তটা করাবে। সুতরাং ম্যাজিস্ট্রেট তদন্ত করবে, কিন্তু যারা তদন্তর কাজটা করবে তারা এই রাজ্যের পুলিশ। এই রাজ্যের সমস্ত গণতান্ত্রিক ইনস্টিটিউশনগুলোর উপর যেভাবে হস্তক্ষেপ করা হচ্ছে, এমনকি শুধু পুলিশ নয়, জুডিশিয়ারি নয়, মিডিয়া থেকে শুরু করে সব অংশের মানুষ একটা দমবন্ধকর পরিস্থিতির মধ্যে আছে। এ রাজ্যে যারাই তদন্ত করবে, যে পুলিশ আধিকারিকরাই তদন্ত করবে, তারা এ রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর কথার বাইরে একটা গাছের পাতাও নড়ে না। সুতরাং যে পুলিশ এর সঙ্গে জড়িয়ে আছে, তাদেরকে দিয়ে ম্যাজিস্ট্রেট তদন্ত করাক, বিচার বিভাগ তদন্ত করে কি হবে? তার জন্য আমরা চাইছি কেন্দ্রীয় তদন্ত সংস্থা, কেন্দ্রীয় তদন্ত সংস্থা সিবিআইকে দিয়ে করানো হোক এবং এই রাজ্যের পুলিশকে কোনোভাবে এর সঙ্গে ইনভলভ না করা হোক, তাহলেই সুষ্ঠু তদন্ত হবে। ম্যাজিস্ট্রেট তদন্ত দিয়ে উনি খালাস, হয়তোবা উনি কিছু ঘোষণা দিতে পারেন, কিন্তু উনি যেভাবে আজকে যে এই দুর্বৃত্তায়ন হচ্ছে পুলিশের নামে, প্রশাসনের নামে, এটার সম্পূর্ণভাবে এটা মুখ্যমন্ত্রী দায়ী। উনি এই লাগাতার এইভাবে করে যাচ্ছেন, সারা রাজ্যে একটা অরাজক অবস্থা সৃষ্টি করার জন্য এই রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী দায়ী। Haste haphangni police obo theke khlaima kwrwi borokno thana bisingo dawi mungsa majra kwrwi twtwino majra rwmano sejawi Congress bodolni o mamlano twi jeswk mansak bwskango agoknai hwnwi sakha. Kwrwi bigra chukyarokni bagwi khaijak Bridge of Hope project ni bwkhaktwi kwrwi chukyarokno kwchangma molni ri kutung blanket bakjakha tini tangsal 13 salmario Khumulwng Nuai Hall khotoro. Kwrwi bigra chukyarokni bagwi khajak Bridge of Hope project ni bwkhaktwi kwrwi chukyarokno kwchangma molni ri kutung blanket bakjakha tini tangsal 13 salmario Khumulwng Nuai Khotor kotoro. Ri kutung blanket bangmani bisingtwi kwrwi bigrarokno bisi kwtalni yakpai rwkha A Child Care Project Believer Eastern Church. Aro manjakha Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia, Believer Eastern Church ni Bishop Anil Mor Philemon, Agartala Diocese ni Vicar General Father Keshokti John, Reverend Father Binoy Debbarma no khobwi kubunrok. Suriwi tei chati mwswngmani bisingtwi panda chengwi rwjakha. Bridge of Hope ni kai 12 project tongmani bising jotoi kai chuku project tini thansa khwlaiwi o ri kutung bangmung panda khwlaijakha. Panda kok narthani Montri Mebar Kumar Jamatia saka, Believer Eastern Church Tripura o phaimani aswk balokya khun. Tripura o Khristian rokni bising juda juda denomination tongo, phiya Believer Eastern Church rok kaisa mission o samung khlai tongo. Borokni khlaimung belaino bini khao chajakha hwnwi bo saka. Abono karwi chwrairokno kaham khe lekha pora khainani bagwi kok kwcharma karwi khoroksa tei khoroksani bagwi surimungni bisingtwibo chubai mano hwnwi saka Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Kaisa part, Bridge of Hope. Jotto chini chukya rokno, chini onek borok chini buma bupha kwrwi, onath rok tongo, poribar choliya, borokno twi kaisa project, Bridge of Hope hwnwi ang khnakha. Ang saimaya, oro phai ang belai uanakha. Aswk chwrai chwrai, kam hacha hacha ni tini tongo. Chini Bishop Anil saka, tei tongwi sao, oro ordai se phaiya kho. Hajar hajar chini chwrai rok. Chikon chikon chwrairok bwswk naithok naithok. Ang khakao aswk ang attend khlaimani function rogo obo hai nukya kho. Chikon chikon chwrairok 10-12 bosor, maximum, maximum 20 bosorni chwrai wngna. Oro norok phai manjak phaikha. Ang khakao jotono norok Kokborok buchina. Tripura rajyogo chwng chengdrok hwnmano. Bishes khe chini Believer Church ang prai nukha para para o boroni church tongo, chikon chikon church tongo, motha tongo. Aswk Believer Church dwkya kho Tripura phaimani. Ang saimano, ang bo Christian khoroksa saimano. Chini oro kwbangma tongo, chini church tongo, different different denomination, Baptist tongo, Catholic tongo, kwbangma church tongo. Aro bisingo ang nukha, chini Believer Church rokni ekta kwtal phai phano, boroni je mission, boroni activities, boroni performance, ang belai hamjago, aro mokol kwlaio. Ang khakao tini chini okra chini, chini da Onil, chini Bishop Onil, boni netritwe khaijago ang khakao. Taibo belai committed, bwkha bai samung khlaio, hamjakma bai samung khlaio. Chini Father Kishore sai thangkha, hamjakma tongkhai jotono wngo. First se focus khe chini hamjakma tongo nango. Hamjakma kwrwi hinkhai chwng kuno samung khlai maya. Jekun dhormoni, jekun religious ni, the center point is love. Love means everything. Chini bwkha bisingo hamjakma tongkhai joto samung chai thango. Hamjakma kwrwi hinkhai chini bwkhabo tongthaiya wngo, niji nijibo tongthaiya wngo, nwng jekunu samung khlai maya, nini thani hamjakma kwrwi hinkhai. Tini chwng nukha oro chwrai chwrai sikla sikla, ekdom bubar chikon chikon bwkhwrwi hwno chwng. Torya kho, torwi tongo. Chwng khoroksa na khoroksa chwng surilai nango. Help sudu rang thom, rang puisa bai help manya. Banano o mani help manya. Surimani bai help khaimani sobche kotor. Chwng sudu suri, sudu surilai, khoroksa bai khoroksa, khoroksa khoroksani bagwi very important. Chwng thwinai, angbo thwinai, nwngbo thwinai, salsa. Chwng uansukna dorkar, ang thwiyani swkang chikonsa samung ani somajni bagwi, jatini bagwi, dophani bagwi ang khlainai. Ang bophuru thwinai saimaya. Khe ang thwiyani swkang kichitsa samung de khlai mano. Manjaknai nograi tei mothani adongrokni yaktwino ri kutung bakjakha. Pandao kok narwkthani Bishop sakha, o project ni bisingtwi kwrwi bigra, buma bupha kwrwi chwrairokno chubajago tei obo twi chukyarokni bagwino o motharokbo khajakha. Abono karwi o kaichini project ni bisingtwi chwrairokno pholani tei Kaitorni kubui kok kwthar kokrokbo phwrwngjago hwnwi sakha Bishop. Khapangni rangchak hasteni takhuk bukhukrok, okra chakra, joto borom gwnang lukurokno tini ang Khumulwngni Nowai Hall-o tongtwtwi norok jotono haino hai bisi kwtalni hamjakmung tei chibai yapharo. Ang ani joto Believer Christian Church ni Diocese ni leader rokni wngwi, father deacon rokni wngwi, believers rokni wngwi, tai Purchukhu center ni joto staff rokni wngwi ang norokni bwskango phaikha, tai khapang hamjakma yapharo. Oro norok chini Mister Mebar Kumar Jamatia phaimani, tai chini Bridge of Hope Center ni cherai cherai kerok phaimarokno nukkhana, borokni rwchapmung mwsamungno nukkhana, tai kisa thaisa thaini kok sajakno khnakhana. Tini omo wngmani karon hwnkha hwnkhe chwng Tripura hasteo chini 12ta Bridge of Hope Project Center tongo. Sana thangkhe o kokno hai se chwng unprivileged children rokno tei nangkukmani children no, chwrairokno, school o thangnairokno, borokno project center swnamwi aro o magnang tuition poriwi boni bagwi chamung bo rwjago, hygienic podroi bo rwjago, hwnkhe tei borokno moral life kaham khe tongwi thangtani o holistic life borokno twi phwrwngjago. Omono a project center ni prai 100 toti staff tongo. O project o norokni suri chubachu bai, norokni hamri bai o project se running khlai tongo. Tini o hwnkha hwnkhe chwng oro noita project center ni romdi mahai Ambassa, Kila, yang Simna, Khowai, abo hai rokni tai Bishalgarh rokni, Jompui rokni phaijak, joto to phaiya, just okra rok simi 10-15 ta khe twi phaikha o jaga o. Tini borok thani o kwchangni blanket kaisa kaisa bakjagwi tongo, tai rijak bainai. Tai oro joto miya phano project center thangwi chini staff rok jotono baknai. Omono kaisa tini norokni bwskango chwng chwrairokno tubui borokno kok thai sai mankha, phwrwng mankha, blessing ri mankha. Tabuk norokni kisa sai manjak kok hai se joto lukurokno, joto chakri khlai tongnairokno eba interested businessman khlai tongnairokno, norokni bagwi dugar kaham kaisa phunukjak tongo, abo wngkha khe omo hai chwrairokno norokbo chubai mano, donation rwi mano, matro 800 se maso wngo. Tai nwng tongmano omo hai khe, sudu Tripura ni simi ya, all over India ni chwrai nwng je kunu jaga ni select khlai nai mano, teibo support khlai mano, maso 800 eba 800 rang rwnai. Tei nwng rang rwmani abo nwng chakri khlai tong khe government o tax jodi tanjak tong khe o rwmani bai nini tax bo kwrwi wng thanai. Omo kaisa privilege se Tripura haste tongo, soto soto borok tabuk o Bridge of Hope ni bisingtwi chwrairokno chubai tongo, o hai ri tongo. Hwnkhe nwng bo participate nai manai, nwng bo o tongthokno rwmani bisingtwi, chubamani bisingtwi nwng bo khlai manai. Norok welcome, chini Bridge of Center je kunu jaga tong, norok thangwi manwi mano, tei chubai mano, omo se kaisa kaham kok. Tai norok thani hamari sano, chini bagwi norok hamari ri tongdi, chini mothani twi, chini Morommo Atrasai Johan First Metropolitan, chini Believer Christian Church ni bo norokni bagwi suri tongo, norokni prayer chwng joto nango, chini bagwi hamari ri tongdi, o chwraino hamari ri tongdi, omo hai kheno chwng haino hai bwskang rok norokni malai phirana, norokno kok thai chini sawana. Hambai, jotono khulumkha. Khumulwng Nuai Khotol Kotoro songchajak ri kutung bakmung pandao kang chukura blanket bakjakha kwrwi bigra chukya rokno. Tinini o pandao ri kutung bakma karwi Kaitorni kubui kok kwthar kokrok sawi chwrairokno kha srang rwjakha. Pandani bisingtwi kebo o mothano chubai bo mano tei kwrwi chukya kwrwija rokno chubana muchung khe chubai mano hwnwi kok kwchar thani sakha Tripura hasteni khoroksa susuk Bishop. Abono oilambago chwngno. Hasteni Sikla Congress, NSUI, Mohila Congress joto thansa khlai Pradesh Congress bodolno kwrak khlaina bagwi kholao ongkhorkha. Hasteni Sikla Congress, NSUI, Mohila Congress joto thansa khlai Pradesh Congress ni bodolno kwrak khlaina bagwi kholao ongkhorkha. Bwskangni ADC chongmario Pradesh Congress kaham bwthai manna bagwi kholao ongkhorna chengkha. Bodolni bisingo keboni jorimung tongkhe abono pogwi Congress bodolno kwrak khlaimani abo se naharmung tongnai hwnwi sakha Pradesh Congress ni Kasku Pujan Biswas. Tangsarok Agartala Congress Bhabono kokthumnairokni kuthumungo sakha Pujan Biswas, hasteo tabukni haphang kerong raida kwrwi. Salthang thana lokapo Sujanto Ghosh thwimani soi khe cherwi naina bagwi Sikla Congress ni dolsa adongrok thangwi sakha. গতকালকে আমরা একটা, প্রথম পরশুদিন, গত পরশুদিন আমরা ছিলাম নোয়াগাঁও, পানিসাগর। সেখানে আমরা, ওইটা এডিসির মধ্যে পড়ছে। সেখানে আমরা অনেক ভালো মিটিং হয়েছে এবং আমাদের তরফ থেকে মহিলারাও আমাদের এখানে এসেছিল, আমাদের ওইখানে মিটিংয়ে, এবং তাদেরকেও এগিয়ে আসার জন্য আহ্বান করা হয়েছে। যেভাবে ইউথ কংগ্রেস, আমরা, এনএসইউআই, ইউথ কংগ্রেস, মহিলা কংগ্রেস, আমাদের সবার দায়িত্ব রয়েছে প্রদেশ কংগ্রেসকে শক্তিশালী করা। সেই ক্ষেত্রে আমরা সবার কাছে আবেদন রেখেছি, যারা যারা আমাদের যা যা রয়েছে ইউনিট, আমরা যাতে সবাই নিজেকে শক্তিশালী করি এবং গতকালকে আপনারা দেখেছেন যে স্বামী বিবেকানন্দের বার্থ অ্যানিভার্সারি রয়েছিল, সেটা আমাদের এখানে আগরতলা পালন করা হয়েছে, কৈলাসহর পালন করা হয়েছে, ধর্মনগর পালন করা হয়েছে, সাউথে পালন করা হয়েছে, সোনামুড়া, সব প্রত্যেকটা ডিস্ট্রিক্টে, ইভেন কি উদয়পুর ডিস্ট্রিক্ট, ওইখানেও পালন করা হয়েছে। প্রত্যেকটা ডিস্ট্রিক্ট ওয়াইজ, এমনকি অনেক অনেক জায়গাতে প্রত্যেকটা ব্লক ওয়াইজও আমরা স্বামী বিবেকানন্দের birth anniversary as a Youth Day হিসেবে আমরা ওটাকে সেলিব্রেট করেছি। এবং ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা দেখতে পাচ্ছি যে law and order situation খুব বাজে হয়ে গেছে। গতকালকে আমাদের ইউথ কংগ্রেসের তরফ থেকে আমাদের একটা টিম, যেহেতু আমি ট্রাভেল করছিলাম বাইরে, তখন আমাদের ইউথ কংগ্রেসের একটা টিম গিয়েছে পশ্চিম থানাতে। ওই দিন যে কাস্টোডিয়াল ডেথ একজনের হয়েছে, সুশান্ত ঘোষ, কাস্টোডির মধ্যে থেকে এত নেগলিজেন্ট কিভাবে পুলিশ প্রশাসন, সেটার জবাব দিতে লাগবে তাদের এবং সুষ্ঠু তদন্ত হতে লাগবে। তার জন্য আমাদের একটা প্রতিনিধি দল গিয়ে তাদেরকে ইনভেস্টিগেশন যাতে প্রপার ওয়েতে হয়, সেটার জন্য দাবি জানিয়ে এসেছে পশ্চিম থানাতে। এবং যদি তাদের সুষ্ঠু তদন্ত না হয়, সেটা নিয়ে আমরা প্রচণ্ড রকমের আন্দোলনে আমরা যাব পশ্চিম থানার বিরুদ্ধে, যে ওদের কিভাবে এরকম ঘটনা ঘটতে পারে, তার দায়ভার কে নেবে, তার আমাদের জবাব লাগে তাদের তরফ থেকে এবং তার তদন্তের আমরা দাবি করেছি। পাশাপাশি পরশুদিন নোয়াগাঁও আমরা মিটিং করেছি, এরপরে ধর্মনগর, এরপরের দিন সকালবেলা আমাদের ডিস্ট্রিক্ট যারা রয়েছে, আমাদের প্রদেশের যে ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট অজিত দাস, ওনার উপস্থিতিতে এবং আমাদের প্রদেশ যুব কংগ্রেসের তরফ থেকে যে ডিস্ট্রিক্ট প্রেসিডেন্ট নিরুপম দে, ওদের উপস্থিতিতে আমরা ওইখানে মিটিং করেছি এবং সাংগঠনিক আলোচনা করেছি। তারপর গতকালকে সকালে আমরা ধর্মনগর থেকে আমাদের গাড়িতে আমরা ট্রাভেল করে আমরা সাব্রুম পৌঁছেছি কালকে, কারণ ওইখানে খুব আর্জেন্ট আমাদের মিটিং ছিল। আমাদের ইউথ যারা রয়েছে এখানে ইন্ডিজিনাস, তাদের সাথে আমাদের ভালো বৈঠক হয়েছে এবং ওইখানে যারা উপস্থিত হয়েছিলেন তাদের লক্ষণীয় ছিল, প্রচুর পরিমাণে সবাই উপস্থিত হয়েছে এবং আমাদের এন্টায়ার একটা টিম গিয়েছিল। সেই সঙ্গে আমাদের সাথে আমাদের বাইরে থেকে আসা যে অল ইন্ডিয়া মহিলা কংগ্রেস secretary in charge Tripura madam Kim Haokip ma'am আমাদের সাথে ট্রাভেল করেছিলেন, কিন্তু কারণ ওনার কিছু সংগঠনের জন্য ওনারও কিছু মহিলা সংগঠন বৃদ্ধির দরকার, তো সেই হিসেবে আমাদের যুব কংগ্রেস থেকে ওনাকে। আমি তো বললাম যে ওই দিন কাস্টডি একজনের এইভাবে করে ডেথ হয়ে যাওয়া, এটা তদন্তের দাবি করেছে। তদন্তের দাবি করেছি আমরা, এবং যদি সুষ্ঠু তদন্ত ফিল্ড মুভমেন্ট কি থাকবে? হ্যাঁ। যদি ডিলে হয়, তাহলে ফিল্ড মুভমেন্ট। তাহলে সেটার বিরুদ্ধে এখানে যারা দায়িত্বপ্রাপ্ত রয়েছে এই পশ্চিম থানার মধ্যে পুলিশ প্রশাসন, তাদের বিরুদ্ধে কড়া অ্যাকশন নেওয়ার জন্য আমরা প্রতিবাদ করব এবং প্রোটেস্ট আরম্ভ করব থানার সামনে। Salthang thana lokabo thwinai Sujanto Ghoshno twi soi khe cherwi nai manya hwnkhe Sikla Congress ni bwkhaktwi Salthang thana bwskango sejawi khorang tisanai hwnwi sakha. O salni kokthumlarini kuthumungo Sikla Congress ni kubun adongrokbo manjakha. Hasteo lukurok police naimwthangni thani poito khlai manliya. Tei lukuphan swlaijakha haste haphangni bwkhaktwi magistrate beremni cherwi naimung rwjakha. Phiya thana lokapo bisingo thwinai Sujanto Ghoshno sakno butharkha hwnmani kok kubui hai manya. Hasteo lukurok police naimwthangni thani poito chawi manliya tei lukuphanbo swbaijakha. Haste haphangni bwkhaktwi magistrate beremni cherwi naimung rwjakha. Phiya thana loko bisingo Sujanto Ghosh sakno butharkha hwnmani kok kubui hai ma tongya hwnwi sakha kwcham montri eba MLA Sudip Rai Barman. Longkhomrani Ghosh kamio tongo Sujanto Ghosh, umor 34. Bono rimando tonwi thanani alongo dajakha. Cha salo along bisingo mwrwjak tongmani bisingtwi bahai khe thwikha kebo poito chai maliya. Police no Sujanto no butharkhana hwnwi nukhungni borok swkango no sawi rwkha. Sujanto Ghosh ATM hacker rok bai mungsa kwrwngjak kwrwi. Tang salo bodolni kwcham montri eba MLA Sudip Rai Barman tei Ashish Kumar Saha Sujanto Ghosh ni nogo thangwi nukhungni borok bai malai kok salaikha. Thana along bisingo Sujanto thwimano twi haste kitingwi tei nukhungni bwkhaktwi juda juda swngmung achaijak. Police thwinai nukhung tei amchaini borokni khuktwi khwnamani kok bai mungsa gothokmung kwrwi. Haini bai mungsaswk jagao police mungsaswk hui tongkhna. Haini bagwino MLA Sudip Rai Barman police lockup ni CC camera footage kobwi postmortem ni report naimani ulono kubun yapri senai. Thwinai nukhungni borokrok bai kok salaimani ulo MLA Sudip Rai Barman kokthumni bisingtwi sakha, hasteni montri okra ok thwimani twi jaikhe se nainani wngthun, tamni hwnba Susanto bo khoroksa ya, bini logi tongo buma bupha hik sa hanoksong. কি বুঝলেন? দেখুন, কি অভিযোগ তার পরিবারের লোকরা কিন্তু বলতে পারছেন না, কারণ তাদের বিশ্বাস সুকান্ত কোনো ধরনের অন্যায় কাজের সঙ্গে জড়িত থাকতে পারেন না, তাদের বক্তব্য। জড়িত থাকুক বা না থাকুক, পুলিশ কাস্টডিতে একটা মৃত্যু হয়েছে, সে খুনি হোক, আত্মহত্যাই হোক, এটা পুলিশ প্রশাসনের উপর মানুষের ভরসা কিন্তু নষ্ট হয়ে যাওয়ার মতো ঘটনা এবং complete human right violation, মানবাধিকার লঙ্ঘন করা হয়েছে। এখন কোনো কোনো মহল থেকে তদন্তের নির্দেশ সরকার দিয়েছেন, ম্যাজিস্ট্রিয়াল তদন্ত। তার আগেই যদি কেউ কোনো পক্ষ থেকে এটাকে আত্মহত্যা বলে চাপিয়ে দেওয়া হয়, তাহলে আমার মনে হয় এটা মারাত্মক আরেকটি ক্রাইম। আমি রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী তথা স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী কাছে এটুকুই বলবো, একদম সঠিক তদন্তের মাধ্যমে যেন সমস্ত জিনিসগুলো বেরিয়ে আসে এবং ফুটেজ এটা জনসমক্ষে, কারণ নানা প্রশ্ন দেখা দিচ্ছে। আমার মনে হয় বক্তব্য শুনে আমার মনে হয় কিন্তু একটা অন্যরকম ধারণা তৈরি হচ্ছে। কাজেই ফুটেজ, তার বিরুদ্ধে কি অভিযোগ, তার সত্যতা কতখানি, সমস্ত কিছু উপস্থাপনা করার জন্য আমি দাবি জানাবো। আর মুখ্যমন্ত্রীর কাছে বলবো, শুধু মুখ্যমন্ত্রীকে পুলিশ মন্ত্রী হিসাবেই নয়, উনি একজন ছেলের বাবা। ওই দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে যাতে যারা, যদি এই পরিবারের বক্তব্য সঠিক হয়ে থাকে এবং রাজ্যের মানুষও এটার মধ্যে একটা কোয়েশ্চেন মার্ক এনে দিয়েছে, কাজে সঠিক জিনিসটা যেন বেরিয়ে আসে। পোস্টমর্টম রিপোর্ট যেন সঠিকভাবে কোনো পুলিশ দ্বারা ইনফ্লুয়েন্স না হয়, তার each and every movement, রাত্রিবেলা 1টার সময় এখানে এরকম লোক দেখেছে, ওকে নাকি সাংমুড়াতে কোনো একটা জায়গায় নিয়ে আসা হয়েছিল, তাকে কোনো একটা জলাশয়ে নামানো হয়েছিল, কেন নামানো হলো, সমস্ত প্রত্যেকটি ইনসিডেন্ট, প্রত্যেকটি ঘটনা, কারণ রাত্রি 1টা অবধি তার যে ছোট বোন থানার সামনে ছিল, তখন ও ফিরেনি, কোথায় ছিল এবং কি ঘটনাগুলো ঘটলো, এই লকআপে কি ও ছাড়া অন্য কেউ ছিল না? তাহলে তারা কেন, যদি ফাঁসি হয়, তারা কেন টের পেল না? পুলিশ কোথায় ছিল? অনেকগুলো প্রশ্নের কিন্তু উত্তর দিতে হবে। কাজে আমি অনুরোধ করব, সঠিকভাবে তদন্ত, ইনফ্লুয়েন্স ছাড়া যেন সঠিক তদন্তের মাধ্যমে এই জিনিসগুলো বেরিয়ে আসে। কারণ এরা তো এদের ছেলেকে পাবে না, কিংবা যিনি স্বামী হারিয়েছেন তার ফিরে পাবে না, বাবাকে হারিয়েছেন ওরা ফিরে পাবে না, কিন্তু অন্তত তারা জাস্টিস চাইছে। জাস্টিস যেন ওরা পায়, পরিবার প্রত্যেকটি সদস্য জাস্টিস প্রিভেল যেন করে, আমি অনুরোধ জানাবো রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীর কাছে। একজন এই পরিবারের মূল উপার্জনকারী ছিল। ছেলের বয়স, on the day of death আমি জিজ্ঞেস করলাম, বড় ছেলে, ওর বয়স 19। ও এবার মাধ্যমিক পরীক্ষা, ফাইনাল পরীক্ষা এই বোর্ড দেবে। নিশ্চয়ই সরকার আগে তদন্তগুলো বেরিয়ে আসুক, আর থানার কাস্টোডিয়াল, পুলিশ কাস্টোডির মধ্যে যখন ডেথ হয়েছে, সেটা খুনি হোক, আত্মহত্যা যেটাই হোক, পুলিশের ব্যর্থতা কিংবা নেগলিজেন্স তো বেরিয়ে আসছে। কাজেই কম্পেনসেট করতে হবে। সরকারকে অবশ্যই কম্পেনসেট করতে হবে। সরকারি চাকুরি হোক, অর্থ দিয়ে হোক, সাফিসিয়েন্ট কম্পেনসেট করতে হবে, যাতে পরিবারটা ধ্বংস না হয়ে যায়। Sujanto Ghosh thwimani soi majra sawi manai jai khe se naimani ulono hwnwi salai tongkha nuknai sinai lukurok. Salthang thanani Doiram bwskangtwi Jagannath Bari ganao tongma Place Compound ganani Jagannath Mondiro salbrum brumno sai sai police tongo. Aboni bisingo se o mondir ganani Pawan Singh mungwi khoroksa baniya thwngnai habanokni sikhok. Salthang thana Doiram bwskangtwi Jagannath Bari ganao tongma Place Compound ganani Jagannath Mondiro salbrum brumno sai sai borok tongo. Aboni bisingo se o mondir ganani Pawan Singh ni mungwi khoroksa baniya thwngnai habanokni sikhok. Sikhokrok tala swbaina bagwi rod samungo thepawi habanogo habwi rang twlangkha. O patimungno twi Place Compound ni amchaini lukurok saimanya. Phiya hor sal police duty tongo. Phiya bo jora thugwino Salthang thanani police, police ni malkhung twi achugwi tongo. Aboni bisingo bahai khe sikhokrok tala swbai khokman. Patimungno twi Pawan Singh samani yagulo Salthang thanani police naitugmungo phaikha. Phiyaba kokthumnairokni bwskango mungsa sanaiya. Phung ICC mokol baithang nuknairok sakai. সকালবেলা দেখি আমি ব্রাশ নিয়ে গেলাম পার্কে। ব্রাশ কইরা সাইরা আইয়া দেখতে তালা নাই। আর দরজা সব আজাইনা। একদম যেরকম ভাবে তালা লাগাইয়া যে আজাইয়া তালা লাগায়, সেই রকম আর কিন্তু তালা নাই। আর আমি আবার ঘরে গিয়া আমার মিসেসরে জিগাইলাম, "পবন স্যার আইছিল নি?" না, আইছিল না। তালা কি ভাঙা ছিল? হ্যাঁ, তালা ওই তো এখানে পড়ে আছিল। যে অফিসে মানে ঢুকে কি দেখছেন, মানে কি চুরি হয়েছে? অফিসে ঢুকছি না আমি, যখন চুরি হইছে আর বাক্স, ছোট বাক্স এখানে পড়ে রইছে, এটা দেখলাম। আবার এই গ্লাসের ভিতরে দেখলাম যে সব ইয়ে করেন না, সব মানে ছিতরাইয়া ফিতরাইয়া সব দরজা ডরা টরা সব খুইলাম, মানে দেখলাম। তখন সঙ্গে সঙ্গে আমি এই পবন স্যাররে টেলিফোন করলাম। পুলিশরে জানানো হয়েছে ঘটনাটা? পুলিশে তো তাইনেই জানাইছে, তাইনের অফিস। এমনিতে আপনারা অফিসের মধ্যে কি চুরি হয়েছে দেখতে পাইছেন? কিচ্ছু তো এমনি চুরি হয়েছে না। টাকা পয়সা কিছু আসলো, হয় বোধহয় হাজার দুই এক এটা নিয়ে গেছে বোধহয়। কয়টা তালা ভাঙা হয়েছে? একটাই তালা, শুধু সামনের গ্রিলটাই। কি নাম বাড়ির মালিকের? এই পবন সিং। কোন জায়গা এটা? এটা তো প্যালেস কম্পাউন্ড। জগন্নাথ বাড়ি? জগন্নাথ বাড়ি। আপনার নামটা? আমার নাম শ্রী কুলজিৎ সিংহ। ধন্যবাদ। Omorpur kuchuk Remchi roomnogo NSI ni luajima bai kaisa thwirimung swkathai khlaijakha. O swkathaio khorok 47 ni slai kwbang mung swikha. Omorpur kuchuk Remchi rwngnogo NSC ni luajima bai kaisa thwirima swkathai khlaijakha. O swkathaio khorok 40 ni slai phano kwbang bororok thwirinani bagwi mung swikha. Mung swirokni bere rwngnokni rwng swrwngnai, amchaini uansuknai lukurokno khobwi rwngnokni rwng phwrwngnairok tongo hwnwi sakha rwngnokni phwrwngnai bokhorok Sukesh Koloi. O samung kahamo manjakha Nogor Panchayatni Chairman Tarun Chakraborty, Hangkor Tang Bedekni Adong Mahi Bhushan Chakrabortyno khobwi Blood Bankni in-charge. Salsni rwgwi songchajak pandao tini paithakni salo thwirima swkathai khlaijakha tei o swkathaio rwng swrwngnairok manjakmani belaino mokol khujakha. হ্যাঁ, আসলে আমাদের যে বিদ্যালয়ে অমরপুর উচ্চতর মাধ্যমিক বিদ্যালয়, এই বিদ্যালয়ে এনএসএস ক্যাম্প শুরু হয়েছিল 11ই জানুয়ারি। এক সপ্তাহব্যাপী এই অনুষ্ঠানে আজকে তৃতীয় দিন। এই তৃতীয় দিনে আমরা কর্মসূচির মধ্যে রক্তদান শিবির অনুষ্ঠান রেখেছি। এখন পর্যন্ত আমাদের রেজিস্টার যে ছাত্রছাত্রী, ভলান্টিয়ার্স, এলাকাবাসীর তরফ থেকে যে নথিভুক্ত হয়েছে, 80 জনের উপরে হয়েছে। কিন্তু ডাক্তারি পরীক্ষার পরে কতজন টিকবে, কতজন দেবে, সেটা পরে বলা যাবে। যাই হোক, আমি সবাইকে আবেদন করছি, পরবর্তী সময়ে এরকম আমরা করব যে সবাই যে সমাজের এগিয়ে আসুন আপনারা। আমার বিদ্যালয়ের তরফ থেকে আমি সবাইকে ধন্যবাদ, নমস্কার। Bubagra amoni simi palaijagwi phaijak hukumu mukumuni rwkchak ter wngkha Hangrai ter. Phainai 14 salmario ter chengwi rwnai wngwi manjaknai hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Bubagra amolni simino palaijagwi phaijak hukumu mukumu rwkjak ter wngkha Hangrai ter. Phainai 14 salmario ter chengwi rwnai wngwi manjaknai hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Montri okrano karwi tongnai montri sobhani kubun khoroknwi montri. Ter tongnai 15 salmari jora. Terno kaham kwrwng khe khainani bagwi terni joto samung humrok khlaijagwi tongo. Mwsaswk phano kajagwi natwi committee ni convener eba Korbo bwkhakstini magistrate L Darlong joto naikolwi tongo. Tero phalnok twi achuknairokno swkangono khung bara chinwi naikhok rwjakha, haini bagwi koktwi salni simino phalnok achukjakmanibo nukjakha. Tripura haste khobwi phatar haste hani borokrokbo Hangrai tero manjak phainai. Thangnai bisini slai taklai tero phainai bangnai hwnwi sakha BDO Jayanta Deb. Aboni bagwi twini sepsa khobwi khithai swtwithai naimwthang naikini akorokbo rwjaknai. Hangrai terni bagwi rang budget wngkha 16 lakh. প্রত্যেক বছরের মতনই এইবার মেলার প্রোগ্রাম 14 এবং 15 তারিখ অবধি। তো যা আমরা জানি, এই অনারেবল সিএম, মাননীয় আমাদের অনারেবল সিএম ত্রিপুরা, উনি হবে আমাদের উদ্বোধক। এবং এই প্রোগ্রামের জন্য সমস্ত প্রস্তুতির কাজ খুব দ্রুত একটা গতিতে কাজ চলেছে। এখন জাস্ট আমরা ফিনিশিং কিছু টাচ দিয়েছি। মোটামুটি বিভিন্ন বিড এবং যে স্টলগুলি, সেগুলি সব কিছু অকুপাই করা হচ্ছে এবং যার যার স্টল নিয়ে আমাদের ব্যবসায়ী বন্ধুরা এবং ডিপার্টমেন্টাল স্টল, পুণ্যার্থী যারা, পিলগ্রিম যারা, তাদের শেড তারাও অলরেডি দখল করা আরম্ভ করছে। So we are more or less ready. সমস্ত দপ্তরের সাথেও আমাদের গতকালও জয়েন্ট ভিজিট ছিল। ছোটোখাটো যে জায়গাতে গ্যাপ ছিল, সেটা আমরা on continuous process হিসাবে সেটা আমরা অ্যাটেন্ড করতেছি। এসডিপিও অমরপুর এবং এসডিপিও করবুক, দুটো আমাদের টু এসডিপিও এই কাজের মধ্যে ইনভলভ আছে। আর যেটি আমরা জানি, around 1000 and above strong security personnel, adequate security personnel এখানে পর্যাপ্ত পরিমাণে দেওয়া হচ্ছে। Thangnai Hangrai ter chengthani o montri okra samani tongo, bisisani ulo Hangrai ter thai swlaijagwi thangnai. Kubui kubui de Hangrai ter thai swlaijak khwna, abo Hangrai tero thangnai rokno sawi mansinai. Abono karwi montri okra taklai twmarokbo sawi kwlangno, aboni phasing naisikjak hasteni lukurok. পরিবারের সবাইকে নিয়ে আইছেন? হ্যাঁ। এখানে কি উদ্দেশ্যে আসা? বাবা মরছে, বাবা। ও, পুণ্য কাজ করতে আইছেন? হ্যাঁ। কত বছর ধরে আসছেন এখানে? আরে, অনেক দিন হয়েছে। পরিবারের সবাইকে নিয়ে আইছেন? হ্যাঁ, সবাইকে নিয়ে। পূজা টুজা করে, গাং পূজা করে। পূজা কবে করবেন? হ্যাঁ, আর Kailashahar Press Club o kaisa pandani bisingtwi phainai bisik nwi ni bagwi kaisa committee khajakha. Club o kwcham achukphang Subroto Ghosh ni twidulma bai club ni tangphang Purnendu Chaudhary bisini samung bwtang phunugwi rwkha. Kailashahar Press Club o kaisa pandani bisingtwi phainai bisik nwi ni bagwi kaisa committee khajakha. Club o kwcham achukphang Subroto Ghosh ni twidulma bai club ni tangphang Purnendu Chaudhary bisini samung bwtang phunukha. Thangnai salrokni derakhoro tongma tei phainai salni samung humungrokno twiwi koklam salaikha manjaknai adongrok. Kwtal committee ni achukphango achukkha kok thumnai Mohammad Jamal Uddin, tangphangni achukthaio achukkha kok thumnai Durjyoti Prasad Deb, rang twinani achukthaio achukkha kok thumnai Biswajit Bhattacharya. Kailashahar Press Club ni hukumu rwgwi barja yak kajak achukphang Subroto Ghosh kwtal chongwi najak adongrokno barja yapharwi rwkha. O barja yapharmano twi satani yak kakjak tangphang Purnendu Chaudhary sakha. সাধারণ সভা হয়। সাধারণ সভায় গোপন ব্যালটের মাধ্যমে নতুন কার্যকরী কমিটির নির্বাচন হয়। 30 ডিসেম্বর আমাদের নির্ধারিত সাধারণ সভা ছিল, কিন্তু আমাদের সদস্যরা বিভিন্ন অ্যাসাইনমেন্ট থাকায় 30 তারিখ এই সাধারণ সভার আয়োজন করা যায়নি। তাই আজকে 12 তারিখ সর্বসম্মতিভাবে আমরা এই সাধারণ সভায় নির্বাচন সম্পন্ন করেছি। নির্বাচনে, গোপন ব্যালটের মাধ্যমে নির্বাচনে সভাপতি পদে জয়ী হয়েছেন মোহাম্মদ জামাল উদ্দিন এবং সম্পাদক পদে নির্বাচিত হয়েছেন ধূর্জটি প্রসাদ দেব। সহ সম্পাদক হিসাবে নির্বাচিত হয়েছেন সুকান্ত চক্রবর্তী, সহসভাপতি হিসেবে নির্বাচিত হয়েছেন মৃণাল কান্তি সিনহা এবং আব্দুল মুনিম। আর কোষাধ্যক্ষ হিসেবে নির্বাচিত হয়েছেন বিশ্বজিৎ ভট্টাচার্য। মোট 15 জন কার্যকরী কমিটির সদস্য নির্বাচিত হয়েছে। Committee khamani bisingtwi phainai salni samung bwtangrokno twibo koklam saka tei phainai February talni 11 salmario Matri Bhasha Divas palaina rwgwibo adong chongwi nalaikha. Rajyoni test amjokmani rajyano twi haino hai koktwmani bwlaio mung kajak Parchoboti kuchuk beremni rwngnok. Remchuni test amjokmani result no twi haino hai koktwma bwlaio mung kasajaokha Prachapati kuchuk Remchuni rwngnok. Prachapati rwngnokni lekha pora jesa khe phano wngwi tongthun, rwngnokni rwngphwrwngnai bokhorok, rwngphwrwngnairok result karimano twi bisi brumno dorna khwlaima nukjago. Phiya ta kwlai khe rwng swrwngnaino fail khai narwkmani bagwi baithangni yak rawi sakno bwtharna naikha rwng swrwngnai. Ulo pal rokni chubachu bai rwngnokni mwkhang khamna yokkha. Rwngnogo jesa khai phano lekha pora phwrwngjagwi tongdi, amjokmung phuru fail khai narwgwi rwo hwnwi sakha rwngnokni rwng swrwngnai. আমার নাম 4 তারিখ, 3 তারিখ রেজাল্ট দিছে আর কি, 3 তারিখ রেজাল্ট দিছে আর কি। 4 তারিখ মানে আমরা স্কুলে আইসি পরে এমনি অনেকদিন আমরা মানে 1:30 বাজে যে আমরা আইতাম, যাইতাম, এমন তো মানে অনেক ঘুরছি আর কি। আমরা মনে হচ্ছে রি-এক্সাম, মানে রে আর কি, রি-এক্সাম যেটা ছিল। তো অনেক দিন ঘুরে টুরে আজকে আমাদের অ্যাটেন্ডেন্স ছিল অনেক কম, এর লেগে আমরা কেউ পাস করছি না, এমন তোরা করে দিছে আমরা। মানে এরকম কতদিন ঘুরছো তোমরা? অনেক দিন, 4 তারিখ থেকে স্টার্ট হয়েছে। আজকে 11 তারিখ, আজকে 13 তারিখ, হ্যাঁ, 13 তারিখ পর্যন্ত ঘুরছি। তোমার লগের যারা আছিল, তারা কি দিয়ে দিছিল? আমার লগে? যারা এরকম পরীক্ষা দিছিল আর, তারা কি দিয়ে দিছে খাতা, না তোমারই শুধু আটকাইছে? না স্যার, সবাই দিয়ে দিছে, আমারই একজন, একটা একলা মেয়ে। মানে আমি একটা মেয়ে, সায়েন্স কমার্স আছে থেকে আমি একমাত্র মেয়ে আটকাইছি। সব মেয়েরা ছেড়ে দিছে। তো তুমি জানাইছো না স্যার তারারে যে, "স্যার, আমার খাতাটা কি লেগে আটকানো হইলো?" জানাইছি স্যার, এখন। ফেল করো বা পাস করো, নির্দিষ্ট সময় তো তোমার খাতাটা দেওয়া উচিত ছিল, নাকি? কইছে, বাট কিছু কইছে না তারা। কিচ্ছু কইছে না। Kubun rwng swrwngnairokni kok silchamung khe juda, private poriyani bagwi fail khaina rwgo hwnwi kok silchamung. সমস্যা হয় না, যাতায়াত সমস্যা না, আর আমার বাড়ি অনেক দূরে। যার লাগি আমি স্কুল আইতে আমার অনেকটা প্রবলেম হয়, অ্যাটেন্ডেন্স চেলি গই। আমি সায়েন্স স্টুডেন্ট, স্কুলে যেদিন ক্লাস হয়, এদিনই তো আমি, যেদিন ক্লাস হয় না, এদিন তো মুদ্রা বিষয়টা কো? Prajapati rwngnokni rwng phwrwngnairok obotwi khaimani bagwi rwng swrwngnairokni buma buphasong kha dulaijak tabuk.